Jadi, iyatu kanja'na sellengnge, iyanatu ampai makanja ko mega anak. Pak mega pakkaresongeng. Istilahnya, namo ade ga dalle na dui naga, yang penting massempajang, manesseng ketawata. Kan makkiro. Iyanatu ampai Nabitta mario ko mega anakna umma'na. Dan yang membuat Nabi itu bergembira di hari kemudian, kan makkiro. Yang membuat saya bergembira di hari kemudian karena banyaknya keturunan dari umatku. Kega asa mega kuara apa-apa. Iya ko dua mi de. Jadi tellu palla yase. Makanya aja na dua, Pak, apa ya ko kita ko dottoro, dua anak cukup. Narubah siaro, Pak, makkeda cukup, makkeda si dua anak lebih baik. Aga na ko ciddi kiru, ciddi gimpe. Terennuang. Itu jadi madodo, madodo pakkaresoang tu ko. Tapi ya ko seko miro jaji, ya, tasukkuruki. Bettuanganna aja mi ni batasi, Pak. Engka to tu tau nasai ko naro. Mega ladde metu aga je ipanrenge, maja nakanre demu pikkiriki. Engka naseng aga ipassikolangi maneng ke je. Na dua tau lai jaming, tau meloe mabbaine sibawa tau massikola. Najaming Puang Allah Taala itu. Makanya ko engka anakta massikola na de mega nadita takka majarang paressa anakta engka masalah tu. Nulle engka tau napassikola tu. Amma ko. Coba ni gare taliti we. Iya ko mappakkuliaki, mappassikolaki na de na meganna die ipake, berarti engka masalah tu. Iya ko de na masalah pammulang, pekiasa masalah pammulang, tawaja ina tamo koro. Masalah pammulang itu. Nasaba de no ko tu sitonganna mi patama, tapi tawaja ino ko tu tama na pakere-kereki. Pesangi ale na mendaftar kenro-kenro lulusu. Mega to nasowe tellu nonroi mendaftar, okko mi anu kasi lulusu, padahal okko mi aja no pikiriki, natungka Puang Allah Taala patama ko to, Pak, seko mi tu kemampuanmu metu. Kan makkiro, sisanna tamo ko sikola matanre, okko ni meni masa, oh, masija mancaji anu, ko sisanna tamo ko mapeddi ulu. Magi nasaba de meto sitonganna nagangkero kemampuanna. Na Puang Allah Taala tutupi kemampuanna tau makkule. Biasa to tau makkeda la selesai mati anakna yanu, mabbalu-balu beppa mi makkorona. Genna to manakka majarang. Makkiro. Nasaba Puang Allah Taala matorokangi okko midi napalalo. Maja nakka memana nawa-nawa engka lalo urutta tu makkeda, engka tu manu e, ta 20 anakna no cicang manre mana mo nappa menre ko tacciddi mi atu jaji 3 taung maka mana. Itu, ini tak ko ni kare roba makkita. Mantu di melo mala saulu. Manu e de gaga ta masieppi nano. De pa namapettang nenre macekkeng. Ta 20 anakna jaji cicang manre mana mo ta. Iya, idi lettu tette 11 matassi ku tangana galungnge pedde lampu e. Lala mata tuli galullu, ku me matinro mana ke mana mata mako tuli me mana matinro. Oi, untuk Pak me makkareso e, aja. Istilahnya yakin saja tawakal itu sudah diatur oleh Allah. Makitu, makkomi tu sitonganna, wow. Itu sederhana sekali. Makanya tu tau mega anakna manyameng. Apa, iya ko makkaroba maneng, ko 10 anakna, makkaroba maneng, na 10 tu apa lakkaroba mulolong cicang. Itu rekeni gare. Maka nyameng tu. Iya, maka dana ro napake te, maka de. Makanya Muhammadiyah itu dipake. Cukup dengan syafaat pahala itu. Anak ena makkaroba, manessani tu malolongeng pahala tomatoa. Engka to makkeda, "De, iya ko makkaroba ko paccio toni to matemu. Niakanni mupatamai." Pak Nabitta ko makkeda, "Untuk aleku, istri-istriku dan anak-anakku." Nah, engka benena Nabitta mate, Khadijah pada waktu itu sudah wafat. Berarti tamatu iyaro. Nappa si makkeda Nabitta, "Ini untuk seluruh umatku yang tidak mampu berkurban." Ne umma'na Nabitta, namo mate tamatu umma'na Nabitta. Ina mo mate wadi tu ipatama. Gitu. Jadi iyana dalele na late dasar nang kepala ba ihe. Ko engka paccarama makkeda de gaga tu dasarna ko karoba tau matewe. Nasappai hadesa malempu e. Kiga hadesa malempu, nasappai hadesa na makkeda akkarobangi tau matemu de apo gaga. Gitu. Iya tu hadesa malempu e nasappa makko itu. Jadi itu perlu tapaham. Makanya itu kaidah di situ ada perbedaan. Kemudian sepertiga untuk idi onna, kecuali dua onna. Kemudian sepertiga untuk sedekah. Passidekka. Engka bagi tellunna untuk passidekka, iyana rialengi pakkere, anu mi tu, Pak, mangkasa mawata-wata je. Paggere e makkokkoe. Apa engka to je tawana. Pak, makkeda te tawa gerena. Iya ko Imam Syafi'i naharamkan tu. Jaji haratu paggere mala tawa. Apa de nawedding le yupa, de nawedding gaji paggere. Makkeda de dipagaji ya lemmi. Na iya ko makkeda ko tawana gaji ya tu. Tapahang ya? Iya, de nawedding to makkeda tawa gerena. Akkadaki, engka passidekka mualengi paggere. De namarigaga. Itu, yo pui di tappang ka ulunna. Tawana paggere ulunna. Jadi masalah. Makanya ko karoba, sunnahnya, ko idi makkaroba, idi gere. Cuma mega mito nasai yo puji ko imangnge marippe ni, talenni imangnge. Engka to wita makkokkoe, Pak, Indonesia jago memang to je. Jago, to kana jago. Maega kalenna nasa de palebbi bani pakkamajana te. Koni ripotong, koni matu. Engka to pada engka sapi, podang naseng engka to je tau melli sapi, Pak Ustaz, maka tawa. Ila ada kurang tuli melo kura-kura ka mage nasa. Namu yaro mangolo watangnge idi to be wajarangi, na kuaga je mangolo watang nasa pagere. Wah, kasi pe istilahna pangelli sapingnge. Nasa, de pega tawana mangolo watang. Kigi je nasa mangolo watang, oh, pagere. Jadi na teppo ko memang niro. Makanya kalau saya, Pak Bu, sederhana. Jeko meki sidakkai Pu Imang aja na tapatama je ko ri laleng. Atau tapanessai. Pekkia sipanessai, kede, pakkamajana untuk karobae, 1.200.000-na. Attamba ko 20 sebbu, passidekka. Untuk imangnge matu iyaro paggere. Manganessani ko makkiro, de nagappang ewang. Daripada ko pesuruni monri makkeda maje nangka pese ko di memang pangewangi tu. Olo to tama na suruga je suruh de tawane mangi yappangewangi. Iyo poko amang kata pola mento kada ya pasidakkang aregang ka makkeda iya patanggungnge tu untuk gerena. Ah, jadi pasidakkai mangi na barakka mote. De na gaga. Tapi engka to tu to mengurusu sapi jago. Kesa mengurusu sapi jago naseng de. 7 juta barakna 14 juta. Natawari sapingnge, nakuras 2 juta. Tapi tetap mati 2 juta napakkamajarang kita. Jaji nasa makkaroba ka ya, tapi de wakkamaja, pa ya mengurusu. Engka to tu pakero, makkeda wedding ga iyaro. Ya, engka tau panrita makkeda tidak boleh sebenarnya. Engka to makkeda de keuntungan musapa, kan kamakoro pengurusu itu. Makanya sebenarnya itu karoba makanjala ada je kong kamulle tangani tasidi masigi, maka dokumentu masigi. Masigi murusu. Itu. Tapi mega to tau baki tanga, nah, sama kawatang. Itu urusan. Jadi, ya metto ko, tapi aku ita karobai mako ko apa agak mudah, istilahnya simple i pengurusanna. Cuma engka mitu cedde masalo nak makkadaka imangnge pangapai, to? Apa engka metto je tau, de metto ko makkarobai de kami nagessa. Istilahnya, de nami murusi ero makkeda, ale me tama malalle atau me bantu te. Lao bammi tetto tajangi pura pi bage nalai. Manci punggawai. Na iyaro pajjamai maka to rajing apa nadapi to ne wettunna te makkoko wita. Iyana de dipagaji, de nami majjama. Jadi, iya engka tau nasadde, makarejje tu jamange malope sibawa marippunge. Kammai ko nalengi bageta cica da sempaki wae da. Iga memang kosoki. Itu, cica mi atu natokka sapi tellu isie legga empan rasa itu. Jama-jama makara ji resikona iye. Jadi makkeda de pagaji wi ero istilahnya. Tapi engka tu haddesa pole ko Sayyidina Ali tidak pernah mengambil upah dalam mengurusi kurban. Maggere magai. Makanya sunnah itu idi maggere. Idi gere karobata. Tapi iya ko de tulle, taleni mangge. Pa, iya tu gere, engka to sunnana nasaba, iya tu gere engka to aturan. Walaupun bacana maponco, bismillahi Allahu Akbar. Engka to baca bismillahi billahi Allahu Akbar. Iya ku manta sapi natambai salawa. Jadi bertambah salawat. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad. Napalaba matui manta sapi bismillah langsung, maka bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad. Napa igere. Itu, tapi aku tau panrita liang ide, aja patterui bismillah. Akkada banno bismillahi Allahu Akbar. Nasaba Rahmanir Rahim de no dipake pakkamasena Puang Allah Taala mabbunu. Makkiro. Jadi, ina tu ampai makkeda bami bismillahi Allahu Akbar. Imam Syafi'i to mitu engka tambai wi salawat, kemudian engka niat yolona. Itu tidak masalah. Iya, permasalahkan ini ya, akkeda bani bismillahi Allahu Akbar marippani. Maka poco bacaan to. Manila iti bebbe sapi pada-pada mana bacaan. Jadi, makko maneng itu. Jadi, icuma iya miro pisoe, bangkungnge taro matareng. Na iya di okko Sulawesi, depa gaga bangkung. Depa gaga. Jadi, depa tu gaga bangkung okko Sulawesi. Magi makkeda depa gaga bangkung, nasaba tania bangkung. Baja'mi yakkibua. Kegiasang. Pera yakkibua bangkung. Kikiri yakkibua bangkung. Tania bangkung. Pera'mi, engkami baja'na nappai seppo. Engkami metto tu bangkung ibalu. Jaji pole pa berre'e langsung jaji. Itu zero karbon. Dega karbonna. Ta 20 sapi ngigere depa niasa. Te, de topa nalao lisu ki gere, cica mi getteng. Yang ada itu kayak FDIC. FDIC itu Jerman. Kemudian Boller K1110 itu juga Jerman. Jadi bangkung memang to nakkibua pa berre. Tania pera oto. Yo pui di, aduh, tepalanro ta pera oto minala nasa makanja mo bajana. Tapi pasti ada karbonnya. Nah, yo poko bangkung memang to itu zero karbon. Jadi nelli langsung pole pabrik pesan, kemudian iterangi bammani, nappa paddekkeri parewa. Jadi bangkung metto nakkibua pa berre. Jadi khusus, iyanatu napake maggere ara, ko tu ko maggere untai. Iyanatu tu napake Turki massesse. Iya ko buku-buku pada mi anak lima siterru. Jadi memang matareng, nasaba satu kali tarik, de metto nalo lisu, yopi di bangkutai, madari sigari gisinna imange na de pernah pettu. Itu, nangkapo tu sunnana, angka sunnana, aga sunnana, itu yang laleng anrena dengan dua passeppina mesti cicemmi isorong iya tu na selesai tu tellu. Makkuro hukumnya itu didobol. Napettu itu tellu. Naiya ko anu makunru-kunru, mappammulai oline saliweng angka tellu memang itu jamela dan apa wedding tama ko tu dagingnge. Makanya teknik pemotongan itu engka metto dua rupa, ada tarik, ada dorong. Nah, iya ku iya dorongnge biasa simple. Iya ku iya ko anu matara ladda biasa tarik. Nah, itu. Iya ku iyaro FD, Pak, pisau mi tania bangkung. FD itu hanya pisau. Tapi pisau paggere memang to. 3 mi miliung, Pak, nah. Itu FD ke. Jadi pabrikan itu. Tapi iya ko bembe, de metto ni gosok itanra bami na pegetta. Makkero, makka metto tara. Itu hanya 1.300.000 ko FD. Ya, miko iya tu Boller K110 yang full tanduk itu 3 juta. Ya, kue Sidrap yang punya itu Doktor Kiai Muda Melitiba itu sudah ada. Yang Boller K110 itu. Ya, punya awal dia Damaskus mi. Baja Damaskus. Bahaya mi Damaskus, magi nasaba mamoso wita. Poro pake maggere, mabolo darana. Karena itu 20 baja ipasidi. Jadi, lairemmi bajae, iyaro labue nappai disatukan. Na iya samurai e ruami baja, iya Damaskus e 20 baja, ipassiddi mancaji bangkung. Saya lihat kekuatannya itu, 4 tong, nappa wedding polo. Ko natenrai beban 4 ton itu baru bisa patah. Nah, ketabalannya 3 mi mili. Terkenal memang kalau baja Damaskus. Wettunna perang salib itu, ya ko bangku Damaskus itu siwetta siba bangku liangnge langsung polo bangkunna tau. Itu makanya dikenal itu, baja Damaskus sampai hari ini dikenal itu. Tapi ya ko iya aja mo, ya makanja ko maki aja na imangi melli. Pak, iya ku imangnge memmelli na 3 juta na imatongeng mi baja man mapeddi isi. Peddi isi. Ko iya miro kasi pole-pole karobana gere-gere na baca doang nai pajai. Kecuali engka memang makanja masjid yang beli. Inventaris masjid. Tapi imangnge makkatenni. Iya ko tasselle imatta palette lokki mabbaru. Makkiro. Itu megai gawita makkoro kalau di anu itu rata-rata begitu. Jadi masigi e melli, kan masempo ko masigi e melli. Pa makkamoe gadina. Jaji 3 juta. Nelli ni makkada bangku masigi mi tu. Pu Imam makkatenni. Iya matu natattola imangnge, alai bangkung, iya ko ciamana kada tania nummu. Kan makkiro. Jadi itu lebih mudah. Daripada masessa, masessa olokolo'e. Makanya kalau cepat itu kan dia ada anu, Pak. Aja na ko matarang ya je, na paira, madari mapassepi kadalana. Ira ka pale. Itu bettuanna. Iya ko nu matarang ya pakai itu memang. Makanya ko bangkung itu pakai maggere itu bagus sebenarnya. Jadi, iya mita ko sunnana ke pengaturan atau pandita, ya ko to melo maggere, taruh bangkungnge ko yawana. Allonna sapingnge atau bembe melo igere. Itu yang pertama. Itaruh ku yawana. Ko purani rippu, palenna iyolo koro. Nappa aja tappitangngi tu bangkungnge, narekko depa napura ipalappa sapingnge. Engka apa tu tau nappa mere bala saripu deh. Wah, nasani ku yolona. Aja. Nappai nasangi bangkung nakko saripu nih. Ah, itu ndak boleh. Apalagi kongka nasapingi gere, pakkalicubi tu sesa. Aja ni tesibanni gere. Magai Nabi itu meminta kita supaya jaga perasaannya itu. Itu sellengi, Pak, luar biasa. Olokolo melo na yanre, melo igere, ijagai mopa perasaan, apalagi bali bolata. No? Mega apa tau sapingnge najagai perasaanna bali bolana pake kere-kere. Gitu. Iya tu ampai Nabitta, namoto mannasu-nasu mena mabboni semakedai massu baunna iye, abbagiangngi ha. Makkiro, nasaba ijagai perasaanna, Pak, purani macinna, tena de nanrei. Kakoni mau itu, sawe mabbetteani sadianu serru pagae, madosa ni tu tak bagiangngi. Nakenna ni tu laleng. Itu jagaiwi, makanya namo olokolo e, aja takkeda tauwa, olokolo e lagi, manessa makkeda memi anre, migere, jaga perasaannya. Tu Nabitta tu, bettuanna batena. Makanya pakkalicubbui. Aja tepasiani, pasi makkeda, ipatatto nyokor, ipatatto to nyokor, makkeda gere jolo itu. Tapi memang rata-rata, Pak. Ya wita sapingnge na pura gere sibanna naitai, marejji-rejjini tarippungnge tu cidie. Pareko de na mangaru. Pak nasaba giliran kasih ha. Itu jadi itu penting itu. Makanya memang Nabi juga itu sudah mengatur itu. Jadi mesti to tapahang kaidah. Kemudian, sitongenna engka wita nappangewangi, termasuk imam besarnya Masjid Istiqlal yang sebelum gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar itu, tentang mattobba. Atau maka disunahkan untuk tidak bercukur dan memotong kuku pada saat masuknya bulan Zulhijjah ketika kita ingin berkurban. Mappammula esso Araba, laba yoloe, lettu makkarobaki. Ya, aja tattoba, aja takkellu. Ento, engka to makkeda, de, tennia to melo makkaroba. Iya mero sapi, olokolo melo yakkaroba, deni tappe. Deni toba. Engka ka tau toba kanungku sapi. Nama-nama kare. Tidak lazim. Makkeda te to panrita ka to panrita, dasar de lazim. Itu de ka to toba kanungku sapi, kellu sapi de gaga. Ya ko domba engka mo yala bulu-bulunna. Tapi karena kenapa dia berlandaskan ke situ? Karena engka makkeda semua binatang kurban yang kau sembelih itu lengkap dengan tanduknya, dengan kukunya, dengan bulunya di hadapan Allah kelak di hari kemudian. Jadi makkeda aja muleggai kanukunna, aja muleggai tandukna, nasaba aja muleggai bulu-buluna, nasaba sukku iya tu lokku Puang Allah Ta'ala. Iyanaro nala dasar. Ye, ukur-ukur perbedaanna. Jadi, iyako, iyako iya, magampang. Aja na muattoba, aja muakkellu, aja tu mutoba, aja tu mukellu, olokolo enakanna dua ni. Itu, jadi, dena. Tapi makruh ya, menurut Imam Syafi'i makruh. Menurut Imam Malik makruh. Nasaba iyako sunnah, salah itu makruh. Tapi iyako Ahmad bin Hambali wajib memetoi. Wajib tu. Jadi nengka tau mame makkaroba, manessa makkaroba, natoba, nakkellu, madosai. Sebab wajib ko Ahmad bin Hambali. Jadi dina tomi, yo ko Abu Hanifah nasa dia marigaga. Iya tellu pendapat. Yang kekama paccarama nasa dia marigaga. Toba moko pendapat Abu Hanifah napake. Ko ka makkeda sunnah, berarti Imam Syafi'i sibawa Imam Malik. Ya ko makkeda de, madosa te ko mattoba makkellu ko manessa makkaroba, oh, berarti Ahmad bin Hambali napake. Ya dia natappangewa. Apa iya naciddi miti sempari ko made tappangewa. Pak, iyana tu maderri paccara mai ciddi minangkalinga, iyanaro natala macenne. Mappangewani te ko pura. Asedde. Ciddi makkoami he, berarti nappi siddi nabaca. Makanya itu gurutta Kali Sidenreng makkeda de, baca maneng mu jolo. Itu, makanya yang paling simpel itu makkeda iya wissengnge makkowae. Nulle engka mupa pendapat laing aman iya tu. Masianni je pale. Jadi kemudian yang terakhir, sepertiga untuk hadiah kepada sahabat. Iyana hadiah sitongenna wedding tau sogi yaleng. Iya ku iyo na passidakkae, tata sia-sia, ku bali bolata, keluarga mencewekta, tua, taleni. Tapi iya tau sogi, engka mo tau to tawana. Kenapa ada hadiah? Mega makkeda, mata na manci passidakka manenna. Iyaro hadiah e, Pak, wedding yaleng tania selleng. Tolota wedding yaleng. Nasaba hadiah. Makanya tabbagi tellu mi tu. Alai sesa. Passidakka sesa. Aleni hadiah sesa. Iyanatu ampai makkeda kega na petawana imangnge, tania ulunna, namuju ku khas, namualengi imangnge. Itu, de nama alengi panna, ke mualengi, yang penting aja mau kada tawa gerena, akadaki engka passidakka atau hadiah. Aman, itu. Jadi, aja pa takkeda tawana, upan itu. Nih, makiro. Jadi, tapa, engka toi, tapa, pangapa jago to, napasala memang ni. Ina pura nasesse tapa engka to, napa gompo alena, nasa tawana pa jamaiyero. Aja, pammesse maneng jolo, engka lalo to pandita gurutta Senur. Ini yang terakhir, gurutta Senur, narampi memang to. Dena. Iya ko karoba mubage pakkui. Wah. Pura metto na poda na kadar naseng pakkui. Iya ko naleggani panna te sapingnge sebelah kanan, langsung musesse daginna tu pa sebelah kanan. Langsung memang ni mubage pitu. Bagi pitu memang ni tu panna sebelah kanan na jukuna. Bagi pitu memang. Ya ko leggasi panna sebelah kiri bagi pitu si. Empa toli makkoro. Lega iya tena bagi pitu toi. Lega i baona bagi pitu toi. Jadi iya tu te pitu itu kalompok sukku daging nalolongeng. Apa iya umpasilappo bagi matu pi mutimbang engka na tau lolong sapi keppang. Itu jadi, tapi wah, marejji-rejji ko de na siatta tongeng tau e. Makkiro. Tapi makanja ko makkiro. Nasaba de engka, makkeda engka ate ulolongeng, engka taccede-cedena. Tapi yang jelasnya engka maneng sukku. Engka baona, engka maneng buku rusukna, tulanna bagai pitu to kalompok makkoro. Tapi iya ko iya biasa upajokkaro. Ko ikulo sibakko pondokna gurutta, baru berapa tahun ini, iya biasa upajokka iya, pakkiro. Tapi ilayundi. Jadi, ko purani bagi pitu dagingnge, to goncina kertasa, nioki nomoro siddi lettu pitu, naitempele ko dagingnge, nappa le goccang. Ennemi tenasa nomoro tellu, kedua ko daging nomoro tellu. Apa engka to tau macca, tuli le mattiro nasa malisa-lisa. Kuniro tata nasa iyena ya wala. Itu, yo, pokoknya goccang makkeda lekako, pada ko pangarisang. Makkeda ya nomoro tellu, karo daging ko nomoro empat, kadang keti ko muale. Makko matoro bukunna nomoro empat karo he. Jadi, pasibawa ni ero. Marippa dena na macca majello. Pa engka tu tau tetta mata dena maddeppe, mabela mitire nasawa malisa-lisa ero. Okko niro letta tau. Jadi, makkuamiro bettuanna idi mani he. Kega na melo. Tapake amangi ko makkiro tapi engka pajamai istilahnya. Apa iyana masesse na te magampani. Ko makkiro, itu aturan-aturan yang dianukan ulama supaya engka kepuasan na te makkeda. Pa engka tu tau makkaroba je, memetti ko sukku jolo. Engka tau naseng, wah, tania iya makkaroba, lele me makkaroba, pa alena mi bagian. Itu jadi saya kira cukup sekian. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi.